pakiran nga isistorya enti kaaduan. Aya ding ibagakin ka, nagadot nagbaliwan na, tiag lawlaw idi kenitata. Ayan dagiti tuatu aglagtu-lagtu ijay nga tu amangan lamok kenda dumanga insekto. Awan dagiti tuatu kagurgura dati lawan tayo, naurnong tirugit ijay nga tu. Dongdong ay si dong ilay insinali dumaay. Dongdong ay si dong ilay manong intag digus karayan nga agayayus. Kayat ko nga agtiliw iti bayek. Karayan maawawan, makagadila pagdigusan, natay paenda gitikan. Kayat ko nga uminom ubog jay puon ti kay kayo, nalamin na imasken makaayayo. Awanen ti ubog tayo, ti bantay ket makalkalbo, kaputi agum nga agtros-troso. Dongdong ay si dong ilay insinali dumaay. Dongdong ay si dong ilay kayat ko amasirip agtay taya babilbilit agkan kantada itit twit twit twit. Awanen dagiti bilit, tinmayab da nga agsangsangit, balay da pinukan dagiti pangit. Kayat ko nga kumalayan sang sangati kay kayo, tapno matan awak di alingo. Pinukan dati kay kayo, ing panda ijayadayo, para iti dadakel a negosyo. Dongdong ay si dong ilay insinali dumaay. Dongdong ay si dong ilay lading itek ading ko, saan na matumbal ti kayat mo, nadadaelen ti aglawlaw tayo. Salutsod mi ketsong batam, anya nga tat masakbayan, ti sumar saruno a kapututan.